Ukamati na ugendi bilwami barabarene ya Meru wita Maua nyuma ya barabara kwingwa ni aritwa ba cukuru ya Meru University, bara bakuthetera wagagia na wagi bwa mata untu butiirite makarika ya wagi bwa ukaria yongelekete. Borithi bethirite bena kaita kaumu kweria kumariria aritwa ba bara bakua. Inya kwi bo bethirite bagiita uturo kuumania na wagagia bu, indi utitalia rirethira rikiyukwa. John Thiga nethirite kuyira untu bu, no tuthuranira riboti ii. Nyuma ya aritwa baba ba cukuru ya University ya Meru nteere cia Nchiru kuumba kwigua barutite mukana wa ntuku 7 kuumba kwigua bakithikirwa matheta mao mara baumbite kwigua bakiruta. So we are giving you 7 working days for you to call our student council, sit with them down and address issue. Failure to which, it will not be business as usual. Imunthi irio ntuku 7 ikuthirikagira na gwatinda muchetho wa mbea na mbaka nteere cia Nchiru, gatigati ka aritwa aba amwe na maabisa ba borisi kiri maandamano. Na ara begirwe bakinyange kinya ntara ira ciumba kwigua ikienderua na abiashara ba nteere ino. Barare mikomao bakiuga matiathikirua na no mwanka bakathi na mbere na kuthikirua na waya kwithirwa tugu, bakathi na mbere na kwigua bari barabarani mwanka bathikirue. Na areka aririkanwa matheta ma aritwa baba mari mantu megenia na wagi bwa mataa ma kumurika utuku guntu kwa barara na kinya tujira twa bakeragira bathiite kumama, bakiuga utie mataa mariku na kinya tujira utu tuthukangite bunene, untu butemaa gutuika kinya bamwe ba aritwa bao ibethiritwe bakijirwa na bangi kinya ututuro bwao. We are calling upon the county governor to liaise with the area MP to ensure that they establish enough street lights along the Comrades residential areas from Maskan to California to Waina to Shak. Barabara ya kuuma Ncheru mwanka Kunene na kuuma Ncheru witia Maskan, gutina lighting. Na itabi kutete abite kurita ngui. Na cases aku inya kuuma twi nkuma obisine batwi, ana kuurawa bangi bitangwa jara. And hizo barabara, they don't go to classes when it rains 'cause kuna matope, hawawezi. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma Nchiru, nteere cia Tigania West, mbitawa John Nthiga.